Allora ragazzi, le partite... Ma come funziona il microfono? Il microfono ti muti e ti smuti con la rotellina. Ok ragazzi si gioca! Già... Già mille casini, già mille cose! Che cosa è già successo? Ma chi hai ucciso, Zazzo? Hai ucciso il K? Perché hai ucciso il K? Bene! Cioè, tu te lo vuoi proprio inimicare il K, poverino! Zazzo non mi vuoi sparare, se mi spari ti rattista! Secondo me è Zazzo nel caso... Io non ho visto niente... Ciao Billy! Non ti permettere mai più a puntarmi quel coltello, perché io ti giuro ti sparo! Non ti permette mai più a puntarmi quel coltello addosso, perché giuro ti sparo! Billy! Tu hai ucciso Pesh! Tu hai ucciso Pesh! Non ci provare, Billy! Perché io ti sparo veramente! Vabbè, io faccio la consegna intanto! Hai ucciso tu, Pesh! Sei un falso! Ah, io ho ucciso Pesh! Io ho ucciso... Ah, io ho ucciso Pesh! Io ho ucciso Pesh! Ho capito! Billy hai il detonatore, ho visto! Sì! Che dovevo prima di prendere il cattaviglio! Adesso lo prendi, eh? Certo! Adesso lo prendi! Vieni qua se hai le palle! Premilo! Premilo! No, no, fallo! Fallo! Ragè! Ehi! Dai, la scarica! Cioè... Che cazzo fai? BALLO! Dimmi! Che strano, BALLO! Perché? Ehi! Ha perso quell'arma, coglionazzo! Perché? Che cosa ho fatto? Non cazzo, ne un'altra! Che devo fare? Dammene una! Cioè... Non posso fare nemmeno! ZAZO! C'è Simone che ha nascosto della roba! Eh... Però non c'è questa tasca, quindi... Qui! Sì... Ecco... Premi... Quello che ti ho appena detto, Zuzzo! Non ci sono le tappi. Guarda! Come non ci sono! Eh... Alla è grande! Nooo! C'èétais dolore si è pelos e che sola o. Ma le ero permette? tornarì! Ma che... Che è successo? Tra l'altro cappò Tu quante docce te fai al giorno cappò Sai il brucato quanto se ne fa? Tre Dice che due sono ludiche Tu secondo te che cosa vuol dire? A sega in doccia per forza Non lo so ma di là a sega in doccia Io mi auguro che lui si pulisca bene la cappella Perché se la cappella non te la pulisci bene Tipo se forma quella ricottina Ma Zazzo Cioè tu vedi che c'è il delivery fatto E brucato sta cercando un'altra scatola No ragazzi ho fatto Eh E adesso? E fa le sgoschi capito? Fa le sgoschi No no Fammi saltare in aria E usciti di tanto manca 10 secondi Che è successo? Ma no 5 secondi E finita Era già finita Ragazzi Ragazzi L'impostore Non c'era Ma sai che mi è venuto il dubbio? Perché era impossibile che ne spiegessero gli altri Ehm C'era Mollu Prima c'era quella Che cosa? La batteria? Prima c'era qualcuno l'ha nascosta Sì Pesce l'ha nascosto? Pesce l'ha nascosto? Appena la buon'arma ti sgozzo Capito? Che cazzo vuoi? Ehm E cerchiamo la Billy Billy Ma non c'è già più la ventola qua Oh oh eccola Oh eccola Pesce Fammi vedere le mani Ma l'altro fusibile? Che fusibile? Oh diceva Billy che hai preso un fusibile Fammi vedere le armi Fammi vedere le mani Cosa eh? Ho preso Oh se non la volevo fare non la facevo questa Nascondevo Sì certo certo Orvenivo qua L'hai già nascosta Sei l'unico player che sa nascondere la roba Billy no Gli altri non ci arrivano nemmeno questa cosa Billy no Oh che vuoi? C'è vado un'arma Sì Holy shit Allora vediamo Andiamo solo a fare gli scan Che bisogna vedere Oh prego vai Faccio io? Sì Vai poco giù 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 Destra Ancora poco Ok Tutto a sinistra Sì Fermati ferma Vai giù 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 Ti dico io basta Come procede qua? Bene Oh i Niente Si è distrò Fermati E' comi E' comi E' comi Zazzo Zazzo Me l'ho ceduto davanti Bravissimo Aiuto E' comi Comi bro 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 mi sta uccidendo Tutti davanti Dove vado io? Dove vado io? Eh? Dove vado io marchigiano? Dove vado io? Dov'è che devo andare io? Dov'è che devo andare io? Merda Eh merda Dove devo andare io? Merda E noi facciamo calcio E noi facciamo calcio E noi facciamo calcio E noi facciamo calcio Aspetta un attimo Dammi un secondo Dov'è che devo andare io? Dov'è che devo andare io? Sì ma Fabio Le armi sono già al massimo C'è c'erano due armi in croce E quante ne vuoi le armi? Billy perché mi hai sparato a prima vista? Pro io Perché Perché Sì no ma è impossibile fare il dissident Non ti preoccupare Ma l'hai fatto prima? Vabbè una volta che può che sia C'è ragione Tu sei una merda Tu sei una merda Ah Capisco Prende Prende la roba davanti agli occhi E non parla Ho capito Va bene Io non mi figlio più Mi si fatto perdere 10 sub ieri sera Ah ho capito Bombola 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 Mi mancherebbe una De bombola in teoria Ah Bravo Capisco Capisco perché Ma che cazzo fai? Oh lascia sta il K Merda Lascia sta il K Lascia stare il K Merda Bro ma non lo so io Ma t'ha tirato la coltellata capo Si ha provato la coltellame Sto pezzo di merda Ma c'è il 4 dietro Tira a me su Ma siete mazzi Pazzi Ma c'è Simone Simone Riccardo C'è Simone Riavvio Che Che Lo No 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 Di qua Corsa alle armi Corsa alle armi Oh Madonna Pumpa Godo Allora le task da fare sono Alimentation Pit sushi E scanner Tu stai molto attento Questa musichetta Poi andare a prendere altro Subito altro sushi Valentino Ma sei scemo Oh ma che cazzo fai Pesce Pesce Regà Pesce Pesce Oh a merda Oh a piglio di Eh sì Eh sì Sì Ma chi è che sta ammazzando tutto Pesce Ma non ha fatto i secchi 4 frate Ma gli scrivo a zazzone e gli dico è pesce Ah no questo è Rajesh Capo la faccio sentire io una bella canzone Che canzone Che canzone Dov'è sta canzone Oh mi dai un attimo Oh I No No sei non peggio puoi evitare bestemmia per favore Ah Cioè lui Lui veramente mi dice ste cose No non te la metto più Non te la meriti capo Guarda Ma come mettila No non te la metto più Io stavo a fare il bizzuccio Io te lo giuro Io te lo giuro Adesso rusherò Per ogni cazzo di arma che trovo E uccido pesce all'inizio Perché dici così Era il dottore No ma Ma ha brucato Ma ha brucato e crashato di nuovo E allora Lui Madonna mia quanto sei depresso Fa Perché Ho chi da morto E me Lo sono Ah regà Trainer 15 Oggi so bollente Oggi so bollente Trainer 15 Uccido tutti su lockdown protocol Che non ho detto niente Eh Hai detto sembrano i treni Pilipella Ma capo ti sei fatto Un gioco da 10 euro Ah regà Trainer 17 Busso billi bella Ah regà Trainer 20 E regalo tutte le soffa Fabio Mollura Ah regà Ah regà Sentite questa Sentite questa No Mi so cacato sotto No Ah regà Uscita questa Non posso bestemmia Che sto in home page Porco porco Piero Ah non si può fare Oh ma che cazzo ne so io Sì No No ma che so anche io Non piace Billy Billy tu me stai a fa' incazzà Mo te Mo te Mo te Butto la nerchia in faccia Se non stai attenta Ah regà Trainer 15 Trainer 15 Cenaco Billy Bella Ah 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 Trainer 16 Regà 24 ore De lockdown protocol Regà Regà Giuro Trainer 16 24 ore Del lockdown So caldo eh So bollente Che po' Regà Regà So caldo So bollente Che fastidio Vollo Che riesce a divitarsi Questa L'odio No Puoi cambiare il soggetto Ne hai tantissime a disposizione No Non ne ho tante a disposizione Purtroppo Oh abbiamo win Io stavo cercando la cosa Ma io l'avevo già trovata Dov'era? Era Era Nel posto più Semplice del mondo Dai parti Mo Nella figa di mamma No nella figa di mia madre però Veramente un uomo de merda Porco due Era uno stupido O lo stupido Eri tu Ah è certo Abbiamo tutti i risi Abbiamo tutti i risi Oh No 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 Enzi ma il caccio lì Te ne fa il caccio Eh ci serve Ci serve il coso Per metterlo Che cos'è? Ma dove? Le boccette Devo trovare il detonatore Cosa è il detonatore? Sono nelle piante Ma ragazzi Non c'è il detonatore Non esiste Vabbè Ammazzeremo tutti col coltello Basta ma seriamente C'era bisogno di scrivermi Capo posso leccare la pelata Oh ma dove cazzo sta? Caccio col cacciavite Bob la giusta tutto No che cosa hai nascosto qua? Oh che cazzo Chi è che nasconde roba? Pesh Che si è trovato il pompa Si è trovato Pescio Pescio Guarda No sto serio Posso Posso Ti giuro che non Perché l'hai ucciso? Ha ucciso il K Il merda Guardalo qua Secondo me era il K Perché il K Ti invitavo a andare A cercare le armi con lui Ed era la cosa più Alza di sempre Ma c'era qualcosa Bro Ma gliel'hai appena buttato Ho entrato Il me è Kumi Perché è Kumi? Mi serve il container Per il riso Ma Perché l'hai uccisa? Perché l'hai uccisa? Ah è lei Si È lei Non l'ho uccisa io Non l'ho uccisa io 100% Non è niente lei Che cazzo si Merda Sei una merda Ho visto il K Ho visto il K Ho visto il K Ho visto il K Quanto lo sapevo che era morto Ma hai visto come sono Ma hai visto la mia Ma hai visto la mia Ma hai visto la mia Che pò Ma sei una merda Dov'è quell'altro Sei una merda Io sono una merda Ma ti sei fatto uccide da pesce Ti sei fatto uccide Frate Frate Mi ha sparato in faccia Senza Senza che avessi detto nulla Non hai fatto niente Non hai fatto Dammi l'arma Hai detto No fammi una cosa allora Se domani uno mi chiede per strada Un euro Tipo un barbore Io prendo e lo investo con la macchina Vai bene Bene Saresti capace effettivamente Porco due Oh Saresti capace effetti Non hai fatto uccide da pesce